Vama u čast. Stroj za smotru spreman. Hvala, predsjedniče. Puno mi zahvalnost na ovaj boravak ovdje, to nije kraj, ali to je početak. Puno hvala, predsjedniče. Možete se obratiti. Ja vam se duboko zahvaljujem i čestitam vam i nadam se da ćemo se sretati u miru, a vi ćete biti uvijek dragi gosti u srcima ljudi koje ste branili i odbranili. Hvala vam. Gospodine predsjedniče, u ime Srpske dobrovoljačke garde želim da vam kažem dve reči. A to su da smo spremni i na vaš poziv da ćemo biti nazad, da branimo naša večna ognjišta, da branimo žene i decu, da branimo srpske teritorije i našu veru pravoslavnu. Hvala vam, predsjedniče. Dobro, predsjedniče, mi idemo nazad. Hvala vam puno. Tu smo, doći ćemo i čućemo se.